Belum ada, belum kelihatan tuh belah situ. Mana? Di sini udah pas nih. Sok nanya gue nu, gue mah nggak usah ditanya juga, gue pas-pasin aja. Pas nih, Mat, pas. Pas ya? Pas. Pastel. Risol. Nggak bisa kok. Mat. Oi. Mat. Oi. Mama di sini. Wah. Nih. Bisa nih, Jen, benerin, Jen. Bener nih. Ini yang udah mau dibenerin nih. Serius nih, serius nih. Ini min. Min mana min? Min kali min, min kali min. Plus. Salah, min kali min, nyebur, min kali. Nyebur jalan juga. Min kali min. Min, ya kan? Iya, min. Nih. Nih, min. Nih, min nih. Umpama nih, min. Cari min lagi jalan. Ah. Ada kali. Min kali min. Wah, diem aja min kali min ngejebur. Ya. Goblok nih. Capung kecap girang. Tuh apanya tuh? Ini audio. Audio. Audio itu audio. Kalau ditempel keluar. Timbullah au ang gelap. Ini audio ditempel keluar au ang gelap ya. Nah, iya. Kalau ini nih, apa? Ada tuh. Video. Proportif. Oh, Priority. Pri. Prio. Ororo. Rio. Riti. Riti. Pri. Prio Priti. Pribadi. Baca baca lu monitor. Nah, itu mama juga tahu itu mama monitor. Apa, monitor. Itu yang itu tuh yang banyak TV-nya. Salah, monitor. Monyong dikit rada kotor tuh. Jarumnya bergerak nggak? Kagak. Hah? Kagak. Lo goyang-goyangin pasti bergerak. Mana-mana gua gayung. Gayung. Wah, lu suka ngomongin orang tua lu ah? Ya orang tua mama memang gayung. Gini man. Gini man. Gayung. Ya, orang kagak tahu. Oh, ditampol bapak saya lo. Emang bapaknya bisa nampol? Bisa. Kan gayung nggak bisa. Tuh apa? Bapaknya namanya Dirman ya, Mamatnya? Dirman. Kayak nama jalan yang di kota, no. Itu mah Sudirman. Hah? Sudirman. Iya, kali aja nama panjangnya. Sudirman. Belah sono apa tuh Subroto? Iya. Belah sono lagi. Bapaknya Mamat, nih, apa banyak dakinya sini kan? Daki, jenggot. Hah? Jenggot. Jenggot. Kirain toko sepatu. Deh, ini ya. Nahan getaran nih. Yang mana getaran? Jadi deh, kalau penyiar lagi baca berita goyang. Harus tahannya di sini nih. Harus tahan, ditahan. Ini 5 gelombang. Ditunjang, ditunjang. Mana? Ditunjang. Masakan Padang tunjang. Ini tahan. Sini. Ini nanti masuk nih. Apa? Gelombang. Dari gelombang. Antena. Serah gue, mulut gue. Ngapain gue ngikutin lo antena? Emang mulut gue mulut lo. Kan beda mulut gue sama mulut lo. Jangan disamain dong mulut gue sama mulut lo. Ngobrol dengan siapa lo? Ngobrol sama banget. Oh, ini getaran ini ya. Gitu penyiar berita gitu ya, getar deh ya. Getar. Bisa ya? Bisa diputer nggak nih? Diputar. Dinyalain. Iya, nyalain. Nyalain. Dari mana nih? Hah? Dari mana nih? Nyalain aja dari mana sih? Nyalain. Nyalain kan kalau orang buat salah tuh disalah-salahin tuh dinyalain. Nyalain dia tuh katanya. Itu. Pasang. Bantuin dong lo. Iya, emang berat. Enggak berat biar kelihatan rajin aja lo. Anak yang rajin sering membantu ibu maka nilai rapotnya akan bagus. Kan begitu. Kan ada lagunya tuh, Mat. Ada ya? Oh, ibu dan ayah, beratan ayah. Naik ke puncak gunung. Nah, gunungnya kagak naik. Kalau sekarang naik ke puncak gunung udah nggak boleh. Jen, nih kemana nih Jen, Mama nggak tahu nih Jen. Masukin kemana? Nggak tahu. Yang namanya masukin pasti ke lubang. Masukin. Masukinnya pelan-pelan. Hah? Masukinnya pelan-pelan. Nih, salah masukin tempat lain lo. Awas lo. Baunya beda lo. Soalnya banyak kabel nih. Udah cepet deh, jangan Kabel bahaya. kalau kebakar bau tuh. Bau iya, bau kabel. Bau lo. Sok, dorong. Taruh ini masih kan belum ada, belum kelihatan tuh belas itu. Mana? Di sini udah pas nih. Sok nanya gue lo, gue mah nggak usah ditanya juga, gue pas-pasin aja. Pas nih, Mat, pas. Pas ya? Pas. Pastel. Risol. Nggak bisa kok. Mat, Oi, Mat. Oi. Mama di sini. Wah. Udah, kalau kerja sama anak kecil. Ini malah kayaknya baru-baru Mamat bantuin. Kayak nyari jarum di atas jerami. Ini masih renggang kok. Lihat. Apa? Ini. Ini renggang nih. Renggang. Wah, berarti hubungannya kurang baik nih. Ini udah pas belum nih? Kayak kayak kerjaan. Biar ini, biar gelombangnya pas. Ini kalau kendor nih ntar berantakan aur-auran. Dia menerima gelombangnya nantinya. Jadi timbulnya dia akan sifatnya pemarah gitu. Lo ngerti nggak? Bener, jago nih. Percaya. Tampang bloon jago ya. Ya, bukti gitu. Tampang bloon. Oh, lihat dong, udah bener kan? Hah, no mobil ya? Iya. Mat, Hah? mau pergi dulu ah. Mana? Lu ada urusan? Oh, buru-buru. Nggak ada yang tuannya tuh. Apaannya? Hah? Hah? Lu ngapain? Garuk. Ya. Baru Ya, kemana lu? ya. Eh, Balik. Hah? Oh, Yuk, Mat. sampai ketemu. Eh. Tahu ini nggak? Datang, bilang aja. Mamat yang benerin, Mamat kutik. Asik nih. Doku mah mau bayar nih. Mamat duitin. Pura-pura Mamat yang benerin. Mat! Nah, ini mah. Ini mah jadi gua ngomelin Mat, jadi gua benerin. Ini nggak perlu puter-puter TV. Terputar. Enggak, itu ketemu nggak tukang servis? Kang, tinggal kang servisnya kagak ada, pergi ke rumah mertuanya, mudik. Hancur ya, hancur digebukin pamer. Ya makanya Mat, ini gimana? Ini lagi lu aduk-aduk lagi. Hah? Ini nggak perlu madepin kemari. Lah ini lu pasang. Ini ngapa dipasang, Mas? Siapa dulu dong? Rasanya dalamnya nih biar bagaimana kabelnya ada yang putus lu putus-putus ini bikin tambah rusaknya nih. Ya, so TV mah kecil benerin. TV kecil. Mamat yang benerin nih, Mamat kutik belakang. Ya lu pokoknya jangan belagu, Mat. Lu jangan belagu deh, Mat. Kalau sepeda bener lu jagoannya dan kalau TV lu di mana belajarnya? Ya, TV mah kecil benerin. Komputer lagi rusak. Mamat benerin. Bener. Bener. Oh ya udah kalau gitu. Ini bukan nih kalau umpama rusak tuh sendiri loh. Tahu sendiri bisa ganti loh. Otak siapa dong? Otak siapa Lu dong? jangan ngakuin otak-otak aja loh. Ini ntar kalau umpama TV rusak bikin parah, ujung-ujungannya gue diberhentiin lu tau sendiri loh. Duitnya mana duitnya tadi? Duitnya mana ini bagaimana ini? TV Pengen lihat. Ya, gue lihat mah udah, tapi ini hidup agak. Nih. Coba. Mana? Nah, Nah. Bener. Siapa dulu dong? Mbak. Lu jangan dandanin, Mat. Nih, lihat. Ya! Doku, mana doku. Bener, Mat. Mat. Kalau begitu, wah. Mat, lu biar orangnya kecil. Kecil. Gua percaya otak lu bukan di sepeda aja, Mat. Iya dong. Lu sekolah di mana nih, Mat? Hah? Sekolah di sono. Gue nyerah deh, Mat, sama lu kalau sekarang lah. Ajarin gua dong, Mat. Ya, ngajarin percuma benerin mah. Bukan ini lu yang dandanin, Mat. Iya, Mamat kutik belakangnya. Lu tadi ketawain nggak bisa? Komponennya tuh, Pak. Ada yang copot satu. Komponennya. Lu kena komponen. Nih, boleh dilelas tadi tuh. Dilelas. Nih, ngelas tuh, dilelas. Mamat yang ngelas. Apaan dilelas emang besi, Mat? Yang copot kabelnya tuh. Dilelas. Makanya jangan sok tahu ngutik-ngutik ini. Mat, Mat, Mat. Lu nyeksa gua. Wah, Ini sama, Mat. Mat. Apa nih? Anterin gue yuk, Mat. Mat. Gue mau ngawinin kambing. Gua lu sama dia, Ma, lu belajarnya. Lo kecil-kecil nyeruduk mulu lah. Amat, Mat, hei. Ini Mamat. Iya. Lagi saya pergi tadi TV ini rusak. Pak Dirman ayahnya Mamat ya? Iya. Aduh. Ini siapa? Saya yang baru di sana. Oh. Ya.